بسر الذي ولي ولي صلاة الفاتحة. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولوالديه ولجميع المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء يهتدي بهم كل ظالم في هلاك الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء، وعلى آله وأصحابه سادات الأولياء وعلى التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. وقال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Puji syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih diberikan kesehatan, keafiatan, hingga dapatlah kita berkumpul di tempat ini. Bersama-sama kita membacakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan bersama-sama pula kita membaca manaqib Abah Guru. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam hari ini dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pandangan rahmat dan maghfirahnya, dan mudah-mudahan kelak akan jadi perbendaharaan kita menuju alam akhirat. Dan mudah-mudahan pula berkat pembacaan manaqib Abah Guru, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kita sebagaimana Allah Ta'ala memberikan ilmu kepada beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan pula kepada kita, dan mudah-mudahan sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan harta atau rezeki kepada beliau, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala pun memberikan kepada kita. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Al-Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Al-Arif Billah Haji Abdul Ghani bin Haji Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Haji Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Al-Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Al-Syekh Muhammad Al-Rashad Al-Banjari. Beliau dilahirkan pada malam Arba 27 Muharram tahun 1361 Hijriah, bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiyah di Kampung Tunggul Irang, seberang Martapura. Selama di Tunggul Irang, beliau tiada pernah menyusuk dengan ibunya, hanya mengisap liur Al-Arif Billah Haji Abdurrahman atau Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Nama selagi kecil beliau adalah Kusyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu salah suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam.
Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Zain bin Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tuanya dan nenek beliau yang bernama Salbiah, yang selalu memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru beliau yang mengajar Al-Quran, sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru beliau, yaitu Guru Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajar Al-Quran. Dalam usia lebih kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun. Kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat, dan beliau tidak pernah sekolah SD. Dalam usia lebih kurang 10 tahun beliau sudah mendapat khususiat atau anugerah dari Tuhan Allah Subhanahu wa taala, yaitu berupa kasyaf hisi, yaitu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam atau yang terdinding. Sewaktu beliau siyahah atau berjalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaat untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi, semuanya itu tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Dan kurang lebih dalam usia itu pula beliau bermimpi, tepatnya pada malam Jumat, melihat sebuah kapal yang besar turun dari langit, dan di muka kapal tersebut atau di depan pintu masuknya berdiri seorang laki-laki yang berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintunya bertuliskan Safinatul Aulia. Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaganya hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun langsung terbangun, dan pada malam Jumat berikutnya beliau pun bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada malam Jumat yang ketiga, beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa. Namun kali ini beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal tersebut dan disambut oleh seorang syekh, dan beliau melihat di dalam kapal tersebut banyak kursi yang kosong. Setelah puluhan tahun kemudian, tepatnya sesudah beliau dewasa, beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmu. Dengan tiada disangka dan dikira, orang yang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau adalah orang yang menyambut beliau di kapal dalam mimpi beberapa tahun silam. Dalam usia kurang dari 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawi, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala akan futuh tatkala membaca tafsir, wa kana Allahu sami'an basira. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah sejak kecil hidupnya di tengah-tengah keluarga yang soleh, dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda beliau, Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Samman Mulia, betul-betul sangat tertanam dan terhunjam dalam lubuk hati beliau, sehingga sifat-sifat mulia, sabar, ridha, kitmanul masaib atau menyembunyikan kesusahan, kasih sayang dan tidak pemarah dan pemurah sudah tertanam dan tertumbuh subur di jiwa beliau, sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua beliau, sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasad dan dengki kepada beliau.
Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang soleh. Hal itu nampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Haji Zainal Aimi dalam pagar lewat pada hari-hari tertentu ketika hendak menuju ke Banjarmasin. Semata-mata beliau hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Aimi. Di masa remaja itu pula Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah pernah ru'yah atau bermimpi bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, yang keduanya masing-masing membawa pakaian dan memakaikan atau memasangkan kepada beliau lengkap dengan sorban dan lainnya. Dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainul Abidin. Keberadaan Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah di masa kecil beliau rupanya sudah diketahui oleh sebagian ulama dan orang yang pintar di Jawa, meskipun mereka belum pernah ke Banjar. Begitu pula Al-Alimul Allamah belum pernah pula ke Jawa atau bertemu dengan mereka. Karena itu kebesaran dan kemuliaan Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani sudah menjadi pembicaraan oleh para tokoh ulama di Jawa pada masa beliau masih kecil, di mana penulis pernah mendengar dari mereka bahwa di Banjar atau di Matapura akan muncul seorang ulama besar dan orangnya sekarang masih kecil atau kanak-kanak, sehingga banyaklah orang menerka-nerka atau mengira, namun kenyataan baru nampak sesudah puluhan tahun kemudian. Setelah lebih dari 10 tahun dalam penantian siapa gerangan orang yang dimaksud, maka secara kebetulan atau memang ditugaskan untuk menyampaikannya, maka datanglah seorang wali Allah Subhanahu wa taala ke Martapura dan menginap di rumah salah seorang ulama di Martapura. Maka menurut cerita seorang sahabat penulis yang kebetulan ia berkunjung ke rumah di mana wali Allah Subhanahu wa taala tersebut menginap, dan dilihatnya banyak tamu yang datang ke rumah tersebut. Di antaranya adalah Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani. Di dalam majlis itulah wali Allah tersebut mengatakan kepada salah seorang tamu yang baru datang dan hendak bersalaman dengan beliau, dan beliau menyuruh bersalaman dengan Al-Alimul Allamah lebih dahulu, baru kepada beliau, sambil beliau berkata bersalaman dengan Guru Zaini dahulu. Ia masih kecil namun ia sudah kutub. Demikianlah kata wali Allah tersebut. Sesudah dewasa maka nampaklah kebesaran dan keutamaan beliau dalam berbagai hal, dan yakin banyaklah orang yang datang belajar dengan beliau, baik para habaib, para ulama dan guru-guru, termasuk guru-guru yang pernah mengajar beliau, karena mereka mengetahui keadaan beliau yang sebenarnya. Mereka sangat hormat, sangat sayang dan hormat kepada beliau. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah adalah seorang ulama yang menghimpun antara syariat dan tariqat dan hakikat, dan seorang yang hafiz Quran dan tafsirnya, yaitu tafsir Quran Al-Azim lil Imamaini Jalilaini, yakni tafsir Jalalain. Al-Alim Al-Allamah yang sejak kecil selalu berada di samping orang tua beliau yang saleh dan salehah, banyak mendapat pendidikan dan pelajaran dari keduanya, meskipun di antaranya hanya melalui contoh dan isyarat, yang kesemuanya itu tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau. Pendidikan yang diterima Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah melalui pamanda beliau, yaitu Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Haji Samman Mulia, sangat mewarnai pemikiran beliau, terutama dalam bidang ilmu tasawuf. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Samman Mulia secara intensif mendidik beliau, baik ketika berada di sekolah maupun di luar sekolah. Meskipun beliau hampir tidak pernah mengajarkan secara langsung bidang-bidang keilmuan itu kepada beliau, kecuali di bangku sekolah, namun Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Samman Mulia langsung membawa dan mengantarkan beliau mendatangi guru-guru atau tokoh-tokoh ulama terkenal dengan keahliannya masing-masing, baik
di Kalimantan Selatan maupun di Jawa untuk belajar, seperti misalnya untuk mendalami ilmu tafsir dan hadis. Beliau bawa al-alim al-allamah al-arif billah kepada al-alim al-allamah Syekh Haji Muhammad Haji Sya'rani Arif yang dikenal sebagai mufassir dan muhaddis. Sekalipun al-alimul allamah al-arif billah Haji Muhammad Samman Mulia tersebut sebagai pakar semua di bidang ilmu, maka sifat rendah hati atau sifat tawadhu al-alimul allamah al-arif billah Haji Muhammad Samman Mulia inilah yang tertanam di jiwa al-alimul allamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Al-alimul allamah al-arif billah adalah satu-satunya ulama di Kalimantan, bahkan di Indonesia, yang mendapat izin untuk mengijazahkan tarekat Sammaniyah. Karena itu banyaklah yang datang kepada beliau untuk mengambil baiat tarekat tersebut. Bukan saja dari Kalimantan, bahkan yang datang dari Jawa dan dari lain daerah. Al-alimul allamah adalah seorang juriat dari Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang mengikuti jejak datu beliau Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang asalnya tinggal di Keraton. Kemudian beliau pindah membuka perkampungan baru di dalam pagar dan mengembangkan pendidikan agama di dalam pagar. Maka al-alimul allamah pun pindah pula dari Keraton ke Sekumpul, membuka komplek perumahan yang dikenal dengan komplek Rawdah. Di antara karamat al-alimul allamah al-arif billah, ketika beliau masih tinggal di Keraton, di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan maulid, beliau berbincang-bincang dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang, sambil bercerita tentang orang-orang tua dahulu, yang isinya untuk dapat diambil pelajaran dalam meningkatkan amaliyah. Tiba-tiba beliau bercerita tentang buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Dengan tiada disadari dan diketahui oleh yang hadir, beliau mengacungkan tangan ke belakang dan kemudian nampak di tangan beliau sebiji buah rambutan yang masak. Tercenganglah yang hadir semuanya, termasuk penulis yang melihat hal kedemikian itu. Kemudian buah rambutan tersebut langsung dimakan beliau. Di antara pesan-pesan beliau, pesan yang sering disampaikan beliau dalam pengajian adalah jangan bakhil, yakni hendaklah jadi orang yang pemurah. Karena sifat bakhil adalah sifat mazmumah yang paling bandel dan tidak akan keluar sebelum sifat-sifat mazmumah yang lainnya. Dan apabila keluar sifat bakhil, berarti sifat-sifat mazmumah lainnya sudah keluar dari lebih dahulu. Dan sering beliau ucapkan bahwa tertulis di pintu surga, anti haramun ala kulli bakhil. Maksudnya pintu surga dilarang atau haram dimasuki oleh orang yang bakhil. Yang kedua di antara pesan beliau, jangan tertipu dengan karamat, yakni dengan yakni dengan segala keganjilan dan keanehan. Karena karamat itu adalah anugerah dan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya, bukan karena suatu kepandaian atau keahlian. Karena itu janganlah terlintas atau berniat untuk mendapatkan karamat dengan melakukan ibadah atau wirid. Karena karamat yang mulia yang tinggi nilainya adalah istiqamah dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara lagi pesan beliau, kaji jawi, maksudnya tuntut ilmu kemudian diamalkan. Dan setelah mengalami sakit beberapa waktu hingga berobat ke Singapura, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akhirnya diwafatkan radhiyallahu an di rumah beliau di Sekumpul pada sekitar jam 4.40 hari Arba tanggal 5 Rajab 1436 Hijriah dalam usia 65 tahun. Dan beliau dimakamkan di komplek Turbatul Mahya Ar-Raudhah Sekumpul.
Dan beliau meninggalkan dua orang putra yang bernama Muhammad Amin Badali dan Ahmad Hafi Badali serta tiga orang istri. Rabbana wa adkhilna jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Mudah-mudahan berkat Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, berkat pembacaan manaqib Abah Guru, mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, dan dosa kesalahan kaum muslimin dan muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirah, hajat dunia bil masyarah, hajat akhirah bil maghfirah, lebih-lebih hajat sahibul bait, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan segala urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dimatikannya kita dalam keadaan husnul khawatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa khairal bariyah wa sirrin nabi wa alin nabi wa sirri suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.